Kümtsü lo alokivi petha pesü tsani. Anikhi 5 Muchulani tsalo, 2024. Ishi aghi kha sütsa kithe akhoto khami pini. Anikhi 2 Aghizani tsalo lo India Today North East sütsa kithe no pikeu no, India ghakhu Manipur State Churachandpur District la Security Forces ghushimi qo no search operation shikeu la aghushi nemgha aulana mla phelkeu long range mortar ipi keu lakhi kaghalvai ipi. Kuki Zomi qo no aghushi nanu tipau ye pumpi ikucheni ipi. Anikhi 2 Aghizani tsalo lo Times of India sütsa kithe no pikeu no, Russia ghakhu ngo Ukraine ghakhu no aghushi akeu hipau lo, Ukraine ghakhu ghenguno United States ghakhu no pana ghakhu ghushi nanu ghuka dollar 2.3 billion me tsüni pi kha thavai ipi. Eno United States ghakhu Defense Secretary Lloyd Austin no shuphevai ipi. Anikhi 2 Muchulani tsalo lo Deccan Herald sütsa kithe no pikeu no, United States ghakhu yepeka no aghushi nanu ghuka dollar 2.3 billion lono Ukraine ghakhu kupuni pi shupheve keu ghenguno Russia ghakhu ghushimi qo no Ukraine ghakhu Chasiv Yar town la aghushi keu kungu ala bomb khami vesüvetsei ipi. Eno Chasiv Yar town tükha ghi Russia ghakhu ghushimi qo no luvetsei ipi. Anikhi 3 Ashigheni tsalo lo Watcher Guru sütsa kithe no pikeu no, aghakhu mqo lakhi BRICS ipi keqo no United States ghakhu pelo ayeghi kha lo aghakhu kümtsü dolo akumto shipemo veni pi akupughu shikeu ghenguno ighono pukaptsa cheni ipi. Eno tilikhi kumo pu panongu no United States ghakhu ghuka dollar value hipau ghi aghulou shipe ni pi ighono pukaptsa cheni ipi. BRICS countries momu BRICS ghakhu ipi keu hipaqo ye Brazil ghakhu ngo, Russia ghakhu, India ghakhu eno South Africa no 2009 mpe lo amhakhi 10 tsalo lono huthuve keu lakhi ke ipi. Itehi Egypt ghakhu eno Ethiopia ghakhu, Iran ghakhu, Saudi Arabia ghakhu eno United Arab Emirates ghakhu ghi BRICS ghakhu mqo hipau lo kihisüvai ipi. Itaghi asa kithe no pikeu no BRICS ghakhu qo dolo South Africa ghakhu yepeka no pana ghakhu lo aiza kithe mla phelkeu no, ishi ngo alau ye New South Africa ghakhu mi kuala no United States ghakhu ghuka dollar peitha keu phulkepu shiaye, panongu ye akughu kila kha thaveni pi kha tha eno shuphevai ipi. Amhakhi 3 Ashigheni tsalo lo Agence France-Presse sütsa kithe no pikeu no, Pakistan ghakhu lo Afghanistan ghakhu ghuthu phivilo alka kipemi amqo lakhi no car lakhi shou bomb vepku vetsei ipi. Tileno timi pungu vekhipithivai ipi. Timi pungu thiveke qo dolo timi lakhi ye ovekeu tsalo lo Pakistan ghakhu lo senator lakhi shichekeu Hidayatullah Khan ipi. Eno timi bidi dolo kini ye paksau küma ipi. Eno timi kini no police mi pau bodyguard shichekeu küma ipi. Timi kham no pikeu no alka kipemi tipaqo ye Taliban ghalami qo shiaghi nani ipi. Ikemu khunaqo kela mtsümshi phumla no phi ipi. Amhakhi 3 Ashigheni tsalo lo Agence France-Presse sütsa kithe no pikeu no, Gaza Strip yeghi lo Palestine Hamas terrorist ghalami qo ngo Israel ghakhu no aghushi akeu ghenguno Palestine mi kümtsü no aveksa kushol vekeu likhi kumo pu. Itaghi Palestine mi itimi lakh lakhi 50,000 shou no aiko küsü hami kaghalvai ipi. Panongu no aiko küsü tipaqo kaghalvekeu ye akhi 6 shou shivai ipi. Agence France-Presse sütsa kithe no pikeu no, Palestine mi itimi lakh lakhi no 50,000 shou no aiko küsü kaghalvekeu hipau ye aghushi hipau ghenguno panongu no achukukusho achipiu lono ithumla vekeu ghenguno ke ipi. Eno tiye WHO, World Health Organization mqo no shuphevai ipi. Ikemu Gaza Strip yeghi lo Palestine mi aza lakhi L1 no pikeu no Hamas ghalami qo ngo Israel ghakhu no akumto shi aghushi akeu ghenguno ningu ye aki kaha no asai qala ngocheni ipi. Azü kuchun kelo peitha kepu azü alokeu kupu kuno shimla vekeu ghenguno ningu no ighono aveksa kushol cheni eno kughou ningu no zünkeno ningu no asai qala zücheni eno ayeghi lo zücheni ipi. Eno tileno lhohu aghulou ajeli kutomo no ningu mikicheni ipi. Eno New Palestine itimi kutomo no aiko küsü hipau kaghalvekeu ye hipaqo lau no shiaghilvi ipi. Itaghi Palestine mi aza lakhi L1 tipau no pikeu no ningu apaza kham no ningu tianliqo pelo azü kuchun ye no Mediterranean Sea züghü laghi pucheni ipi. Ikemu Mediterranean zü hipau ye alokeu lono peithal chemoi ipi. Itaghi lino pikeu no aghüshi hipau ghenguno Mediterranean Sea züghi lo anemgha lhoksa kutomo ani ipi. Eno timi pevekeu anemgha tipaqo ye achukukusho lo peithamo vekeu eno itimi qovu huggies ghi kutomo ani ipi. Eno azü titoikeu peithakeu lo aküsü khami kughalve cheni ipi. Palestine mi aza lakhi L1 tipau ye Gaza Strip yeghi Deir al-Balah phughi mi lakhi ke ipi. Itaghi WHO mqo no pikeu no, 2023 mpe ghile 17 tupulani tsalo lono ishi kutolo Palestine Hamas ghalomi qo ngo Israel ghakhu no aghüshi akeu hipau lo Palestine mi aiko küsü scabies kughalve keqo ye akikihi lo 96,417 shivai ipi. Eno aiko küsü chicken pox kughalve keqo ye akikihi lo 9,274 ipi. Eno aiko küsü skin rashes kughalve keqo ye akikihi lo 66,130 ipi. Itaghi aiko küsü lakhi impetigo küsü kughalve keqo ye akikihi lo 10,038 shivai ipi. Itaghi Gaza Strip yeghi Deir al-Balah camp lo makeshift clinic khakhikiu pharmacist Sami Hamid no pikeu no, New Palestine mi itimi aiko küsü ajeli kughalve keqo dolo scabies aiko küsü ngo chicken pox aiko küsü kughalve keqo pajani ipi. Itaghi Sami Hamid no pikeu no, New Palestine itimi khami ye timi lakhi likhi no aiko küsü ajeli kini momu küthü ghi kughal cheni ipi. Anikhi 4, anighini tsalo lo NDTV World News sütsa kithe no pikeu no, Canada ghakhu no pano ghakhu ghushimi kümtsü dolo atou shinikeu ghenguno, pano ghakhu limi lakhi Lieutenant General Jenny Carrick no kishelvai ipi. Itaghi NDTV World News sütsa kithe no pikeu no, Lieutenant General Jenny Carrick ye ampe 35 dolo military engineer lakhi sheno, pano Canada ghakhu ghushimi kutomo Afghanistan ghakhu ngo Bosnia ghakhu, Iraq ghakhu eno Syria ghakhu lo saphechekeu lakhi ke ipi. Liye ighono amlo kumtomi lakhi eno phuithaikeu sakpheu lakhi ke ipi. Bosnia ghakhu ye Herzegovina ghakhu ghi ipi kucheni ipi. Anikhi 3, ashigheni tsalo lo Agence France-Presse sütsa kithe no pikeu no, Indonesia ghakhu lo ashigheni tsalo lo South Sulawesi province lo Sitiba phu lo aza lakhi ampe 36 shakeu Siriati no kughou panongu lakhi sakeu lakhi ghenguno dawai khonye no ukelo alaghi lo aithu lakhi no li munove ipi. Li no aki lo ideghi move keu ghenguno kughou li kimi ngo Sitiba village nogo miqo no li phujue ipi. Kughou li kimi no aghutu lakhi lo ilo kelo aghutu tipau lo li chepli kini ngo li vu amni lakhi phulue ipi. Eno ado khami thiu tile no li kimi no aithu lakhi feet 32 shakeu lakhi phulue ipi. Tile no Sitiba village phu tipau lo village secretary shakeu Iyang no aithu tipau pithive no li kumo ikiphen keu ghenguno panongu miqo kuve ipi. Kughou Sitiba village nogo miqo no aithu tipau pithive keno aithu tipau po alo li kumo ikiphelue ipi. Itaghi Agence France-Presse sütsa kithe no pikeu no Indonesia ghakhu South Sulawesi province hipau lo aithu no timi muno keu ye ishi likhi kumo vai ipi. Ovekeu khilaghi aithu lakhi no aza lakhi munove ipi. Ovekeu 2023 mpe loghi aithu meter 26 shakeu lakhi ghi alkichimi lakhi ghi munovai ipi. Anikhi 3, ashigheni tsalo lo NDTV World News sütsa kithe no pikeu no, Palestine Hamas terrorist ghalomi qo ngo Israel ghakhu no 2023 mpe ghile 17 tupulani tsalo lono ishi kutolo Gaza Strip lo aghüshi akeu hipau lo Israeli Defense Forces ghushimi qo no Palestine mi pithive keqo ye akikihi lo 38,000 shou shivai ipi. Itaghi Israel ghakhu military chief shakeu Herzi Halevi no pikeu no, aghüshi hipau lo ningu Israeli Defense Forces ghushimi qo no Gaza Strip yeghi Rafah phughi lo likhi lo Palestine Hamas terrorist ghalomi pithive keqo ye akikihi lo 9,000 shou shivai ipi. Itaghi Xinhua News Agency sütsa kithe no pikeu no, Israeli Defense Forces ghushimi qo no apine do khami do lo Rafah phughi hipau kümtsü shou tokulu shiveni ake ipi. Anikhi 3, ashigheni tsalo lo Reuters sütsa kithe no Taiwan ghakhu yipeka no pikeu no, China ghakhu yeghi phivilo azüghi lo New Taiwan ghakhu mi akha kükhami qo vu ashuka lakhi ye China ghakhu wushimi azüghi phivilo guard shicheke qono kaghalvai ipi. Itaghi asa kitheno pikeu no, aa tipau ye Taiwan ghakhu Kinmen Island yeghi phivilo ke ipi. Eno Taiwan ghakhu shuka fishing boat tipau ye itihi China ghakhu officials qono pano China ghakhu shuka kungu alo khivai ipi. Taiwan ghakhu Kinmen Island hipau ye azüghi phivilo China ghakhu Xiamen phughi ngo Guangzhou phughi phivilo ke ipi. Ishi sa kithe hipado nongu kümtsü shikimthi.